Y dasg iaith yr wythnos hon ydy edrych ar gyfres o luniau o stori Arch Noa ac yna gallwch trefnu'r lluniau neu trafod y lluniau, felly trafod pa un sydd yn dod yn gyntaf, pa un sydd yn dod yn ail, neu os ych chi moyn, gallwch chi ysgrifennu brawddegau am y stori. Mae'n fyny i chi. Dyma gopi o'r daflen, ond cofiwch, does dim rhaid printos nag os printer da chi adre, gallwch trafod y lluniau gyda'ch rhieni, neu ysgrifennu neu tynnu llun eich hunain a ddisgrifio beth sydd yn y llun. Yn Iechyd a Lles, mae yna lawer o anifeiliaid yn y stori Arch Noa, ac tasg wythnos yma yw, dyn ni eisiau chi i symud fel anifail. Nawr te. Eto, dyn ni wedi paratoi y daflen yma gyda rhai syniadau ar gyfer symud fel anifail. Gallwch sboncio fel kangaroo, llithro fel neidr, rolio fel mochyn, ysgwyd fel mwydyn. Yn celfyddydau mynygiannol, mae yna link i gael ac mae'r link yn mynd â chi i ddangos 6 gân. A dyma'r link. Mae'r link yn mynd â chi i'r 6 gân yma. Croeso Noa, adeiladu'r cwch, dechrau'r diliw, llond bol, y golomen ac yr enfys. Gallwch gwrando ar y caneuon neu ymuno trwy dilyn y geiriau ar y sgrin. Y mathemateg yr wythnos yma, achos bod ni wedi bod yn edrych ar Arch Noa a'r enfys, ac yn yr enfys mae 7 o liwiau gwahanol. Nawr, achos ni'n mynd i edrych ar rhif 7 yr wythnos yma, gallwch ymarfer ffurfio 7, gallwch chi'n neud ar bapur, neu gyda sialc, neu beth bynnag sydd â chi gytre. Hefyd, beth am gasglu 7 o wahanol bethau. Pethau sydd â chi yn y tŷ, falle 7 tegan meddal, neu 7 bloc Lego, neu o tu allan, gallwch chi casglu 7 deilen, neu 7 brigyn, falle. Dwi'n edrych mlaen i weld beth i chi, 7 o beth i chi wedi chwilio. Hefyd, dyn ni wedi cynnwys taflen rhifau Arch Noa. A dyma'r daflen, dwi'n mynd i dangos y daflen i. Dyma gopi o'r daflen, a y gyd sy'n rhaid i chi wneud ydy ychwanegu y rhifau ar yr anifeiliaid, yn iawn? So, yn gyntaf yn un, mae yna grwban, so wedi 2, 3, 4, 5, 6 ac yn y blaen. Mae yna rhifau ar y top i helpu chi. Iawn? Os ych chi mam, gallwch chi lliwio y lluniau yn hyfryd hefyd. Nawr te, llythyren yr wythnos yma ydy am yr enfys. Nawr, dwi wedi bod yn chwilio pa anifeiliaid sydd oedd gyda ni yn y tŷ, oedd yn dechrau gyda achos Arch Noa, ynddo fe. Felly, dyma beth ffeindiodd Miss Anthony. Am eliffant. Chi'n iawn? Mae yna sawl eliffant i gael gyda ni. Sa'n siŵr o byddech chi'n gwybod hwn. Beth yw hwn gwed? Am estrus. Estrus. A fi'n gwybod mai ceffyl yw hwn, ond babi ceffyl yw e, a ni'n galw babi ceffyl ebol. Ebol yw hwn. Nawr te, mae llawer o pethau eraill hefyd. Dwi wedi bod yn edrych yn y geiriadur. Ac yn y geiriadur, dyma ni dewch i ni cael gweld. Beth arall oedd yn dechrau gyda yn y geiriadur? Mae yna ebol, eglws, eira. Dewch ni cael gweld beth arall. Rhywbeth sydd wedi bod yn digwydd yn y tŷ leni yn lle yn Tregaron.
Eisteddfod, chi'n iawn? Eliffant, enfys, esgid, nawr 10. Felly, ewch ati, chwiliwch os oes rhai anifeiliaid gyda chi falle, oedd yn dechrau gyda E, neu beth bynnag arall, a cofiwch ymarfer ffurfio E, mae E yn un anodd, yn dyw e. Ac ysgrifennu brawddegau neu geiriau neu beth bynnag i chi'n gallu wneud. Diolch. Yn cymhwysedd digidol, mae yna adnodd hyfryd am yr wyddor. Nawr 10. Na i ddangos i chi nawr ar y sgrin. A dyma'r adnodd. Nawr, gallwch naill ai clicio ar y pengwyn a dewis llythyren. Gwe bod chi'n dewis... Na'n dechrau fe. A. Ac yna, mae yna fideo a mae rhaid i chi dewis y llythyren gyntaf yn y gair. Felly dyma ni, beth yw hon, ond angel, a mae angel yn dechrau gyda... O! Mae'n swnio fel angel na. Neu, allwch chi gwasgu'r olwyn troelliog. Sydd yn dewis llythyren E-T. Ia? Eto, mae'n mynd â chi'r sgrin, a mae rhaid chi dewis, beth yw hwn? Lori, chi'n iawn? A chi'n gwasgu ar y llythyren cywir. Ia? Na te, mae yna 3 gweithgaredd, llythrennau unigol, llythrennau dwbl, ac ati. Felly, mwynhewch! Yn gwyddoniaeth a thechnoleg, dyn ni eisiau bod chi'n adeiladu enfys gan defnyddio blociau. Nawr, os nag oes blociau gyda chi adre, peidiwch y poeni, ewch ati i adeiladu enfys gan defnyddio defnyddiau gwahanol, beth bynnag sydd gyda chi adre. Ia? Pob lwc. Ni'n edrych mlaen i weld eich gwaith chi, a cofiwch i ni yma i helpu os ych chi sen rhywbeth. Carwn ddiogel pawb, a gobeithio gweld chi cyn bo hir. Hwyl fawr!